Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv, cov kwv tij neej tsa thiab cov viv ncaus sawv daws txhua leej txhua tus na. Es lub sij hawm no ces kuv yuav coj peb sawv daws los saib peb sawv daws cov zaub ntawm no. Ntawm no ces yog kuv cov na, cov ntawm no ces yog kuv cov zaub os. Es thov sawv daws los pab kuv saib thiab pab nias taub teg rau kuv thiab pab dag kiv rau kuv thiab os. Txawm tias kuv ua tsis tau zoo los thov sawv daws pab saib kuv thiab pab txhawb nqa kuv thiab na. Es kuv coj peb sawv daws los saib peb tsoom viv ncaus sawv daws tuaj nrog kuv ua zaub ntawm kuv qhov teb no kuj zoo kawg nkaus li thiab. Es thov sawv daws los pab peb saib na. Lub sij hawm no kuv coj peb mus saib os. Ntawm no ces kuj yog tus ntxhais thiab tus puj nyaj li na. Ob tug ob zaj no twb txhawv txhawv lawm, yog zaub Hmoob xwb es nws txhawv sai sai li os. Ces tom no kuj cog zaub qaub teb kuj zoo kawg nkaus rau thiab na. Cov zaub no yog zaub liab os, cov zaub liab txaij txaij na. Nws cov nplooj nws liab liab li no zoo li saum ntshav no yom. Liab zoo nkauj kawg nkaus li os. Thiab tab tom tawg paj zoo nkauj kawg li na. Ntawm no kuj yog zaub qaub teb thiab. Muaj cov zaub txhuv ntuj uas thaum ho kuv tuaj, kuv tseb ces nim no rov qab tuaj ntau ntau kawg nkaus li os. Cov no nws liab pes vog li no ces yog cov zaub txhuv ntuj thaum kuv tseb na. Ntawm no ces yog tus nyab li os. Tus puj nyaj li nyab, tus nyab no yom. Puj nyaj tus nyab no yom. Ces nws cov kuj zoo kawg nkaus li thiab na, kuj txhawv txhawv tag lawm thiab. Tiam sis tus puj laug cov kuj zoo kawg nkaus li na. Cov no yog zaub dawb suav. Yuav cov noob uas lawv coj rau yav qaum teb tuaj no yom, cov no nyob rau yav qaum teb ces txawj txhawv os, teb chaws no ces tsis txawj txhawv na. Cov no noj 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 li no ces nws cia li tuag lawm xwb. Ua tsis tau noob li, txhua txhua xyoo los peb yeej yuav noob xwb na. Kuj mos kawg nkaus li os. Lub caij no ces muaj muaj zaub ntau ntau kawg nkaus li. Ces nyab laj tsis muag zaub hlo na, vim Hmoob muaj ntau ntau ces Hmoob tsis noj li lawm, tsis yuav nyab laj cov noj ces nyab laj cia li tsis yuav zaub los muag. Cov niag zaub txhwb qaib no mas zoo tiag tiag os. Twb yuav txhawv lawm thiab cov zaub txhwb qaib na. Cov no yog zaub pluaj na. Zaub pluaj zoo tiag tiag li os ib tsoom viv ncaus sawv daws. Cov no yog tus puj laug li zaub pluaj xwb na. Cov no yog zaub ntsuab pluaj xwb no yom. Cov no kuj ua tau noob thiab. Kuj zoo heev li os. Zoo tshaj plaws li na. Peb Hmoob ces, peb Hmoob Nyab Laj qab teb ces ua zaub, ces ua tau lub caij no xwb, qhib tshiab plaws mus ces tseb ces txhawv sai sai thiab kab no noj kawg nkaus. Cov no ces yog kuv tus niam pog, kuv tus niam hluas li niam pog no yom. Niam hluas li niam pog ua na, kuj zoo kawg nkaus li thiab. Kuj yog zaub ntsuab thiab zaub dawb, zaub liab xyaw dhawv ua ke, kuj zoo heev li. Ho kuv cov es thaum ub kuv ua nyob no na. Kuv cov zaub qaub teb txhawv txhawv li no lawm os. Thiab cov no yog zaub qhwv tab sis tsis zoo li tsis qhawv li na. Cov ntawm no kuj yog tus phauj li thiab. Cov no tes twb laus hlo lawm. Zoo kawg nkaus li thiab na, niam hlob cov tom no. Kuv cov ces txij ntawm cov txhawv txhawv no mus rau pem. Niam hlob cov ces nyob rau nram no. Kuj zoo kawg nkaus li thiab, ib co zaub pluaj nram no kuj zoo heev li thiab. Cov no kuj yog zaub dawb zoo kawg nkaus li. Cov ntawm no ces yog kuv cov zaub iab na. Kuv cov zaub iab kuj zoo kawg nkaus li thiab os. Kuv muab noob los ces kuv muab noob tom hav zoov los no yom. Ces kuv muab coj los tseb tseb ntawm no, tuaj ob peb tsob no tseg ua noob xwb. Ob, kuv cov zaub ces txhawv tag li na. Leej twg tsis muaj zaub noj ces tuaj de os. Ntau kawg nkaus li na, ib plag li no kuj txhawv txhawv kawg nkaus li lawm. Tsis ntev ces yuav txhawv tag li na. Leej twg tsis muaj zaub noj ces tuaj de os. Kuv txwm tuaj de na. Cov no ces yog kuv niam li na yom. Kuv niam pog li. Nws cog cog dog dig li no tab sis kuj zoo zoo tuaj. Yog tuaj nram no tuaj na, kuj zoo heev thiab. Cov no kuv cog na, kuv cog ib co dog dig no, nyuam qhuav pib zoo nyob nyob xwb. Cov pem no kuj yog kuv cog thiab, tiam sis xyov cas tsis zoo li cov zaub no. Cov tom hauv no ces yog kuv niam tais li no yom. Kuv niam tais li kuj zoo kawg nkaus li thiab. Lub sij hawm no ces tsom rau peb sawv daws saib li no xwb na, ib tsoom phooj ywg na, es kuv yuav mus lov tauj lawm os. Los nag ces kuv lov tauj los kuv ntub tag. Ces lub sij hawm no kuv yuav rov qab mus lov tauj lawm. Zaub tsis zoo li thiab ces sawv daws nrog kuv saib li no xwb na, es peb sawv daws nyob zoo os.